Ci vole una torta di mele. Per fà una torta di mele, mi ci vole 200 grammi di farina, 3 cuchjarate di zuccheru, 50 grammi di butiru, un ovu, quattru mele, un tantu di cannella à butta cotta, appena di l'acqua bullente, un tintinu di sale, una bucchetta d'ampu butiru. Facciu chjuche cù l'acqua bullente è rimustu cù una busta. L'ampu à farina, rompu un ovu, rimustu è infarineghju u zuccheru. Si rimuschja bè. Mettu un tintinu di sale. Facciu un pastone. Buchju e mele. Si spiana. Mettu a mo pasta nant'à a carta di cucitura. Biotu e mele. Spalmu a mo butta cotta. Affittu e mo mele. Infarineghju a cannella. Mettu e mo mele, un pugnu di zuccheru. Infornu per 40 minuti à 200 gradi. Fornu a mo torta. Mi tagliu una fetta è manghju. Hè finita l'istoria di Ghjughjù. Tenite forte, o cari.